Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Mai kezingkeu zie 22 tingkum 2023, sum mai tingchua kedeirei gu ma nsa, Zeme kuâ gene haimena hangge lia gai dei ra de lei. North East State Nagaland Southern Angami Public Organisation, SAPO me ne Manipur Mao hezatme je tebeitew ra hangge namnibe ze nzenai kezingkeu zie 21 tingkum 2023 dam mai ge lat kai dai ne lei ze kacheu de lei. Zaine Southern Angami Public Organisation, SAPO me ne Manipur Mao hezatme je tebeitew ra hangge namnibe ze tettibe tingkum, tingkum 2022 nduikeu zie 15 tingmui muiding hi gene namni de lei ze sa lei. Zaine SAPO President Er Tepul Hopovi zai General Secretary Suelul Pucho ne sa ze, Mao hezatme benai Angamime hezatme kakge kakleube patbe ting ge Mao hezatme je tebeitew ra hangge nam ra hangge ranggaibe ze parent body Angami Public Organisation, APO me ne ranggai bei ze SAPO me ne Manipur Mao hezatme je tebeitew ra hangge ban tew ze namni de lei ze sa lei. Zaine Angami Public Organisation, APO ze SPO, Southern Angami Public Organisation me ne tettibe kezingkeu zie 17 tingkum 2023 mai ge ai Angami hezatme benai Manipur Mao hezatme kakge kakleube patbe lam ge ngau meeting tew ze sam heki gaibe gene chigene Mao hezat Manipurme je tebeitew ra hangge nambe gene lupat kai de ra hangge kam gai de lei ze kacheu de lei. Zaine chipau meeting ge wanggaime ramme Executive Member, President zai Frontal Organisation Advisory Board Member zai intellectualme du wang gai de lei ze sa lei. Zaine Assam Guwahati High Court zai Nagaland Kohima Bench hetu rambe ki gene tettibe kezingkeu hezie 20 tingkum 2023 mai ge Nagaland ge heteizi tew tara zai zo tara nam ne ra ban tew ne rabe lam ge sachu gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland ge hetu rambe ki gene ai heteizi tew tara zo tara nam ne rabe lam ge wang da rabe keramkeu zie 17 tingkum 2023 mai dezaine rangchi gai dai gu lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland ge ai heteizi tew tara zai zo ta ne ra ban tew ne ra hangge order pei gai nibe za tettibe tingkum kum 2020 kerukeu hezie 25 ge pei gai ni kau lei ze sa lei. Zaine aipau lam ge Nagaland hechaiki ramme ge heteizi bi zo tara zai restaurant mâ tewbe ki ge heteizi lang zo tara hangge Nagaland gu Chief Secretary ne tettibe tingkum kum 2020 hezie 4 ndikeu ge hesam order notification du peichang gai ni kau de lei ze kacheu lei. Zaine Manipur ge anui Zeme gu Zeme Naga Council Manipur ne Manipur ge anui Zeme lungme kelo lu gu chairmanme zai secretaryme zai ZLSM, ZSOM zai ZPBM ze samrang chang gai dai ze mâ petâu siabe bambe ziegene zai petâu siabe patbe ziegene Zeme Naga Council Manipur gu meeting ntau hero sam heki ra hangge wang dai rabe kezingkeu hezie 23 zai 24 tingkum 2023 pe bam Mendeu kelo Tamenglong gene kam gaibe ze petâu siabe patbe ziegene tew nsau dai ni de lei ze kacheu de lei. Zaine Zeme Naga Council Manipur ne rang ze Zeme Naga Council Annual General Body Meeting tew rabe za penui ne rangchi gai dai gu lei ze kacheu de lei. Zaine Zeme Naga Council Manipur gu meeting petâu siabe pat ze dei nsau nibe ziegene haimena ze Zeme Naga Council Manipur lam gene kelunbe kie gai de lei ze kacheu lei. Zaine Manipur Kuki National Organisation, KNO me ne Manipur Cabinet gene KNA benai ZRA Kukime gu sipaime je ceasefire, Suspension of Operation kaibe luto nibe lam ge Indiaram gu Central Government of India zai Manipur State Governmentme je ngua kampau de lei ze kacheu lei. Zai KNO gu Joint Secretary Stephen Kuki ne sa ze tettibe tingkum kum 2008 kum ge Kukime gu sipai KNA benai ZRA sipaime je Indiaram gu sipaime ne operation tew mak ra ceasefire, Suspension of Operation ze Indiaram gu governmentme nai Manipur State Governmentme je samhat ba rau ze raukeu gai ni kau de lei ze kacheu lei. Organisation, Kuki National Organisation, KNO benai United People Front, UPF ne. Zaine Manipur Cabinet gene Kukime gu sipai, Kuki National Army, KNA benai Zomi Revolutionary Army, ZRA sipaime peireige Suspension of Operation kaibe lu dai nibe za tat tibe kezingkeu hezie 10 tingkum 2023 mai ge Manipur State Government ne Kukime gu kedei ge protected area kai beibe ziegene Kangpokpi District ge Kukime hezatme ramme ne wang ze protest tew ze penui lung lau tak tewlia ze policeme kakge keleupat ze policeme ze du gekie ze dei hezam nibe ziegene Manipur Cabinet gene aize penui peireige penui gu sipai peireige Suspension of Operation kaibe ze lu dai ni lei ze sa lei. Zaine Indiaram gu Bollywood actress Rani Mukerji ne pe gu film pat kachibe MRS Chatterjee versus Norway release tew lube chang zai pe gu birthday pechu lungkeube tingkum lo 45 changbe mai ge Assam Guwahati Kamakhya Temple kakellumbe ge kahingnambe lu ra hangge nzenai kezingkeu zie 21 tingkum 2023 dam mai ge wangkeu de lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram gu Bollywood actress Rani Mukerji ne tat tibe hechai kakge du pe gu film MRS Chatterjee versus Norway release tew rabe suage Amritsar ge temple kakellumbe ki bezi tat kaksangbe famous Golden Temple ge du ngkia wang gai ze kahingnambe lu de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram Bollywood actress Rani Mukerji gu film pat kachibe MRS Chatterjee versus Norway release tew lube chang hezie kechum ne dege pe gu film gene kecharangkang ngau dibe ze crore 268 chuna chang de lei ze film teamme bau ne tat tibe hemamai ge sa lei. Zaine Japan kedei gu Prime Minister Fumio Kishida ne Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi je ngau hedau ze nguampau gai ra hangge tat tibe hemamai ge Indiaram ge wangkeu chang gai lu ze nzenai kezingkeu hezie 21 tingkum 2023 dam mai ge Ukrainian capital city Kyiv ge Ukrainian gu President Volodymyr Zelensky je ngau hedau ze nguampau gai ra hangge wangchang gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zaine chuna Russianme nai Ukrainianme hereitewtat ze bam ziegene Ukrainian kedei wang ra hangge nei limbe kelimbung gap ziegene Poland kedei ge limkeu gai lu ze Poland kedei gene Ukrainian capital city Kyiv kechangbe riâ gari tiebe train gene tebeitew ze Ukrainian gu President Volodymyr Zelensky je ngau hedau de lei ze sa lei. Zaine kedeirei G7 gu leader ruge Japan kedei gu Prime Minister Fumio Kishida ne Ukrainian kedei ngkia wangbe ze nâlangbe gu de lei ze kacheu de lei. G7 leader ruge meramme ngkia wang kam da leuse du Japan kedei gu Prime Minister ne nâlangbe de lei ze sa lei. Zaine Japan kedei gu Prime Minister ne sa ze European countries zai United States of America zai Japanme ne Ukraineme hangge hereimeru zai ketew kesak kanang nangbe kecharangkang kangngabe luigum ze nga ta ze bam gu lei ze du kacheu de lei. Zaine Nagaland ge Government of People Republic of Nagaland, NSCN zai GPRN ne nzenai kezingkeu zie 21 tingkum 2023 dam mai ge lo 43 Naga Republic Day changbe kahengi de lei ze kacheu lei. Zai lo 43 Naga Republic Day kahengibe ze CFSB office Padum Pukhuri, Dimapur gene kahengi lei ze kacheu lei. Zai chige Nagaland President General Niki Sumi ne Chief Guest chang ze wang gai lei ze sa lei. Zai chige Niki Sumi ne sa ze, haimena anui Nagame leine chuna Nagame gu kedei ngau rabe lam ge kie ze kakleube lam ge mi kilung gene zopat ze nggi zu ke lei ze kacheu de lei. Aigene namai kezingkeu zie 22 tingkum 2023 sum mai tingchua kedeirei gu ma nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.